Ekbar rukhibi, rukhibi, rukhibi. Gana tu pura hunishe koile tu ami khan bhal pra matlab najana hoi jabo. Kun compose kurishe, kun gana kurishe, etu karne moi etu alop koi dibo de, family members khan. Etu din aja agete ami khan family members khan ke sob manu ke Jisu Krista la nam ra salam sob manu ke janai dia ase. Aro etu reaction de kiman jon huni ase, sob manu ke thanks etu age janai dia ase de. Etu gana tu hoile tu moi alop age de short clip apni khan ke dikhai dia ase. Etu Amar Sadi Hendawang Zeliang tai pra gana kura ase. Aro compose kura tu hoile tu Sir Madhu, moi tai laga photo dikhai dia ase. Ami khan sob manu bi tai ke tu jani thakibo moi biswas kuri ase. Amar laga family members khan hoile bi tai ke tu jani thakibo. Kile tai tu ekdum famous ekta, ekdum bhal gana, talented manu ekjon ase. Etu karne sob manu tai ke tu jani thakibo, etu moi biswas kuri ase. Etu gana tu hoile tu Job Biswas Tagara Thakise koa tu tai pra gana compose kurise koa ase de. Aro music hobi sob te bi, video shoot kura te hoile bi, edit te bi, sob te bi tai pra he bhal kam kuri kene kurise koi kene Amar Sadi pra, Hendawang pra koi thakise. Etu karne Sir Madhu ke bi bishi thanks ase de, apni laga bhal kam kura ketia bi naharibo, etu bi koi dia ase. To ami khan age te koa nishina tai pra etu Sir Madhu pra compose kurise aro tai laga ghor te sob kuch na tai pra kuri dia laga ase. Etu karne etu kinika ase, result tu ki ase, aro kiman awaz bhal ase, kiman meaning bhal ase, ami khan etu huni kene jai jabo. Chalo. Job sida bhal manu, Saitan pra fasaise, tai laga bacha khan, tai laga dhun pati, Saitan pra hi loise. Praise the Lord. Apni moi Job nisna kon mon takra hobo? Apni moi Job nisna kon mon takra hobo? Iman dukh hoile bi hilabo para nai. Praise the Lord. Hilabo para nai. Job laga dukh sukh tu bujibo para nai. Tai sathi khan pra bi kiman afsos ase. Job laga dukh sukh tu. Praise the Lord. Apni moi Job nisna kon mon takra hobo? Apni moi Job nisna kon mon takra hobo? Iman dukh hoile bi hilabo para nai, girabo para nai. Praise the Lord. Isor laga tokot pra kiman temptation ahile bi tai jitia laga bhabona kuri kene kiman bi Isor laga naam mohima kuri ase. Oi morom sathi khan, zindagi te moi khan ijat lobo karne ek hi rasta ase, Isor ase itu. Praise the Lord. Apni moi Job nisna kon mon takra hobo? Apni moi Job nisna kon mon takra hobo? Iman dukh hoile bi hilabo para nai, girabo para nai. Praise the Lord. Amar Sadi Hendawang pra gana kura tu hoile tu moi tai laga channel link tu hoile tu description te hali dibo. Etu karne ami khan tai ke bi support kuribo. Eneka kuri kene eki logote ami khan age bari kene jai thakibo, etu bi janai dia ase. To kiman jon huni dishe, sob manu ke dhanyabad.